Mayambu ahanba maktada Kanglele Pungori channel gi makedagi Bishok Khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers na thabira pawari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nungsibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadom na like amadi subscribe share to biro haiduna hajari subscribe to matamda bell icon to on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadom gi phone da phangna bagi damakta adu de wari se hongna ba tokjaraki thaudo singa sidagina sahi manga maki mamangda singba maki thoki ba wari ma khangni matamdu da thengna ki ba wari pum namak singa donga singa simak swai gi sada adum ningsing duna leiba haiba do iri baba se leikidaba matamda masado kari gumba amata tawdna I khang khangawdna bom turaga leikidabani baba se hinglingai matamda khoisi noksi sanana laimina ba habdo ki isilina ohum popagi manungda mapalamda thabak tokiba yamba ani dudi baba se kaya hana yinglapa habdo iramde aduna masa tomba igale horiba baba se aina asuki matik yamna wana baba se bu yamna senajarakpani matam pum namakta baba su yamba ani asi masigi matagumna isi thabai khang amata tawba ngamhalogdre masigi tamakta napa aibu warab kano hairaga baba na hirami baba ki wahai pum namak singa duda ina su baba da baba kari kumba mata khansaluba tarunuda nasanu pa thabak tawba khaktana nasanate aisu nasani thabak suba kalabadi noma natragana noma de khusu paisa soidana pairakhiba yai asi hairaga baba gai gasi wari watai kaya sanaduna leirami adubu matam pum namakta baba se ai si thabak tawhalogtre haiduna masasi nung nungaitana adum laiki asumna matam kharagi matung daisu angang singa siamna saukhlapa maramna laibade amna sinsilapa maramna mathakta dalang khara di hapkasi aduna makhada laibasi khara makhadi silli lamjaga sinaga khara matik chadabani kitang tila masi sauthoksi hairaga baba daina hairami baba so hoi haduna hairakle aduga ikhuna phangliba paisa singado marup mapam khara su phawi maduna maram oduna koisi yum kaya du saba hosilakle aikogi imong ase hana paisa nungsa paaduna horapa imong makti nate marakta marup khara phorapa maram nai koisi yumado sabani midagi su khara purakpa mapalamda lekhiba yamba ani dudi kari kumba mate he yenglakte masina maram oduna baba gi masa se khara su soksim bhai bodoi khre nomonumit amadi baba do masada sumna soli asokiba matamasi yumasi saba hogdore moi masa maksuloina khanglabani manipura lehoriba mapa asi makhoibu sauna ba kari da karai da sokhiga dagi haiduna yogliba mapa asi lehoriba mafam asi makhoina hanna bha yenglakte yumpham asida makhoigi khori nofam tapham so khibani makhoina hanna yenglakpadi makhoisu yengpham thokpani adu bo amata yenglaktre makhoina thabak tawjariba simpham namak singado madu phangnaba honabada mapa aiga manau nupa atombaduga kayam wakhiabado makhoide mata khangtraba sakla makhoina mi oina bo hona khiba mayam pum namak singado aina hona khiba ngaktani aduga hosi waida makhoina mi oiraba kansida makhoina ikhuibo hanna pha yenglaktaba baba ki wahi pum namak singado daina sumna mo haiki baba yarisi henjina kari su khanjaluba tawruranu magi tayaiga tasawgasu imu monung purabanina magi khanbada pharak takiba rambasu yai maduda kaya hena khanjaluba tawruranu khandaba yabana tenei bungo yengo namaga igana yamna kana honaki nang shodum yaukibani makhoina mi oina bu honabada adubu makhoidi hauji matik yamna saraba miyeng atoi khre aduga imung asida thawma thokadore habada makhoina hauji yengsilakpra numetudi baba gai ga siwari watai sanaduna dum haukhre masigi matungda baba ki masase kari kumba mate yengbada in nungai taba amadi phawba horagle baba su masada nungai tabra hairabasu baba to kari kumba mate tawde hairaga hairakhi asumna yumasi sajalakpa horakpagi paisa si amna kana sensilakpa matam aduda baba ki masada inung nungaiti amuktang di yengthokse hairaklammi baba yum kai sajalubaga kari ganda maraksi paisa sa kitang di silli yum kai asi sabalo silaba matungda paisa sa kitang komthoraklabadi baba gi haksang ada amuktang di yengthoksi ai su kuiti kuirakli baba gi haksang ada yengba inung nungairaktabasi aduna yum kai asi sabalo silaba kanda phajana mapung phana amuktang di yengthoksi ai gi wahi pum namak singadu da baba na su yamna kana haibadi ngamdana hoi hairaga yarakli masigi matung dai khoisi yum kai singadu loina sabalo silaklaba matamda nomadi baba gi masadu kari gumba mati tok tawi hairakli adubu numitamadi masadu kari gumba mata tawroi khanduna baba su masadu goli amadi saraka
masado sikpanaba tawi hairaga masado pothakri namisida gi hauraga ahingi matamda aisi nomitomadi isase tumthagi haduna isu aigi phamungda sangsilaga pothari adumna pothaduna leiringa tanjaduda aikoigi mamang thangbada horiba hino kwambi asobaduda kwak amana yamna lakna namidangi matamduda khonglibudu aisu taba horkli madu tarakpada aigi sase mafam marang amata khangdana tu asisu sungba horkli ahingi matam asida kwak ase khonglibusana kari maramginu masi maram amadi sungcha sadi nahan makade kari kumba amata khongdabani handak marakti kwak ase yamna kana khongida asi hairaga ngi haktang de aisu isasi pothagi haduna kwak adasu dum khongi aisu tumthabase themba yabra yenge haduna adum themi ngai haki matungda kwak adasu khonglamlaba matungda mafam marang khangdana adum paiduna sakre aisu pothaduna lehore masigi matungdagi de khoi gi mafam jaga asida kwak adu yamna lakna khongba horaklami makolpum namak singadu taraba matamda laikagi myo singasu nakhoi gi mafam jaga asida kwak ama yamna lakna numidangi matamda khongi handa marak se kari karamba khudong thibo thoklagadaba asi haiduna laikagi myo singsu murum loina sonarami handa marak se laikai sida kari kumba ma dedum tawdore hairaga makhoi singasisu wa loina ngangba hongnarakle masi khakta sunate hapta muki mamang tagi horaga laikagi manga sisu mangpham asigi maya nakna tariba myo singaduna tariba makhol mayam singado angakpagi makhol ni hai ahingi pung baro helakpa maduki matamdagi horaga laikagi mangpham asida pung ko tanjairaga isai saklaga mi poloi makhol mayam singasina hapta muki sangdi leiba ngamlamde hai masigi matungdagi de khoi se kari karam tawraga laikai asida khudong thiba misi mina thokadab leiba sanu hairaga laikagi myo singsu wa launarakle laikai asida misi mina thokadaba ana yekso amata leiba nate aduna tawriba pumnama singase ama matheng halakpa myo singadi makhoi singsu thengnaba yoraba male laikai ki mangpham asida misi mina thokadabagi matawgumna phimu sepa kaya na laikai ki mangpham asida ikoi koina mangpham mathak asida makhong yan tharaga phamaga lei haiduna namidangi matamda thengnaba khambu singaduna haiba hunarakle masigi matungdagi de karigumba amata hek tawrakhidre laikai ki mangpham amadi kairoi laikai mayam singa sida taramba pumnamak singado loin hekta phakre adumna phakhibaduda karigumba amata hek tawraklaroi haiduna laikai ki myo singsu wa laungaduna haina bahunnarakle noma amadi khangudana pabado sak saringai matamda asum hairaklami isasa ngasidagi isase karigumba amadi jogthawi mangha sungarang na handagi horaga atia mathaka sida koi pai ribani haraga yamna kana tawrami aduga laikai gi manga sida soi siamna toina satlami ngasi si sada karigumba amadi tawraga sapagi mawngumba matawi isase kari hagadabuna haipam tawpham samata khangba nati nuai taba amata sulaiti asi hairaga babado makhata na sagadu sai baba ki wahaipum namak singadu daina makhata na suna hairami baba kaso henjena khanjalunuda ngarang han babana isang nungai te haikibado maduda babana wakhaladu henjena khanjinggibo irambasu yai hayang hangsi paisa kharasu phangle aina thabak suba salubagi masigi paisa sina baba ki haksang ado yengthoklasi baba so hoi haduna sagadu sathokli aduga sagadu sablo silaba matungda nungai na magi kada sangsilaga pothakre asumna ahingi numitumade aisu potharake haduna sanglakle aina ahingi matamuda pothage haduna sanglakpuda isa se olang asoba mayam singaduna pothabaga mata yaramde fagi dagin matamadusu pungbaro taslakadore aisu baro taslakpaduda pothage haduna yamna kana tarambadu pothaba mata yaraktabaduda aigi phonado ngihaktingdi melaga yinglammi pung sisu ayangna tasingre tumba sisu iya yade kari matawna toriba sibu asi hairaga leiringai tanjaduda thongal da horiba haino pambi asabudo madu masa mathanta kanagumba amani yamna kana yanbagi makhulgumna taba horklami makhulpum namak singadu taba daigi sada yamna kiba masu phawrami aduga khaningba yengningba kaya marom amasu sada phawba horklami suma matolda horiba upambi asi haino pambi asida kana no yalibasi aiba muktingdi yengbana phagadoribra asi hairaga thonawado hangdokli aduga haino pambi adu ki makhong tamna mayado kapsinduna yengpa matamda karigumba amata su uramdi haino pambi adu su yanbagi mami amata tadi haujiwaida haino yangkibagi makhol takibado suma matol thangba sarukta gi natrane manida aduga karino
ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯔꯆ ꯂꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯄꯨꯡ 7:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯄꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯧꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯒꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯔꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯣꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯒꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯀꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯌꯥꯏꯒ ꯇꯁꯧꯒ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯌꯥꯏꯒ ꯇꯁꯧꯒꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯠꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 8 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯪꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯪꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯀꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯌꯥꯏꯒ ꯇꯁꯧꯒꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯤꯉꯧꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯕꯕꯥꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯥꯗꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ
khangchen chensilli adum hek chensimba matamda hausi ngaktangi mamangda babagi masak malaba misak adu mafam marang khangdana mangkhri baba na mangki baduda isi mathong maram amata khangdana lai duna inglammi ngai haktang duda isi baba si aikhoi mayam bu thatok tuna sakre hai basai sana loina kaw ba hai badoi rami wakhalam da isi tauk duna hausi ngaktangi mamangda baba do phingau setuna leirambadu kadai da no hairaga isi koi lai duna inglammi aina toribo mo moto kaya singaduna maram oiduna laiminari balakminari ba mayam singaduna karino hairaga gi sa asida tap launa pharakle makhoi mayam sanglaga pharak padai gi sa si lambi matai thangba sarugada sengge haiduna tawrami maduda tamoyaina inauto nangina sado kedawrage hairaga hairaklami maduda ina tamoyai hoksing hakki mamangda baba sai gi mangda phingau setlaga salambani aisu baba do ngaktangdi baba se leitre habado kaw khiduna baba ki manak tamna isi sensing gi haiduna tawbada baba do mafam marang khangdra mangkhre ai gi wahai singadu da tamoyai ka tasagona yumda khara thuna sakna patawrasi mafam jaka sida kuina panthaduna leiragum se hairaga sangdaklei masigi matung dai se wakhana nungai tabai manduna isa sakari gumba madi tok tawba padoi rami asumna laitaba numiki numidang domadi ai khosi mando pado khalugum se haiduna khandre ai gi nupisu ahingi numitumadi yamna kappa hai badoi rami adubung haktangi matung dei khosi matamado thingjelakla tumna batawrasi hairaga magi kaada loina sangaduna tumna khre ai ga gi nupi ka khaktang ai hauri baba su laikidabada ai su shasiningam haudri maramdi baba gi masaduna kalingai matamda amuktang di yengthokse hagibadu ai su yenghaudabaduda isasiningam daba habado rami ningam daba kaya singaduna gi sasi tumba yada ba habado rami adumna tumba yada lairingai tanjaduda suma matol thangbada sariba yembona dasu baba na hana masa kalingai matamda kauna yengkhara loiduna thanambani madugi thonga dasu kana gomba amana masa mathanta dong haina thinbagi mukholama tarakle adumna thinbada yen mayam singa dasu masa mathanta loina khonglakle tawriba mo mato kaya singa dudagi sasisu karino haraga hingi mathamaduda suktum tumda pumakai makholada tarami masigi matungde ikan kanadana thonga sisu amutang de hangdoklo haibagi matagumna dong haini am hakana thinba horaklami tawriba mo mato kaya singa sina maramuduna khogi sasisu aigi nupi asisu masado kiraba mali tawriba mayama se karino hairaga ingonda hairaklami maduda ina pabase masado singamda sikiba mali khangdreda aigi sasisu ningamdabana pik thalli ngasa ena mangdigi karakpadasu kari no yamnu ui asi hairaga aigi nupina kari u kya haiduna hairakle maduda ina ngasai thengna khiba wari pumna maksingada loin hekta tammi maduda aigi nupina o pabagi mathawai si sapa ngamdraba mali khangdreda sora loitri phawbadi tawgadra masigi manung asi dai khoi suwara basuwana khangba tabani asi hairaga leiringai tanjaduda aikhoi gi thongnau thongba jaga aduda kaino khangdaba misa amana murum sonbagi makholama tab horakli makholpam namak singase hektaru badai gi nupi asisu masado kiraba mali aingonda khudatu sechetna pairakle dada thariba makhol maya masi karino temelayo hayang ngala ka gyan tana sanarasi ai sunga saidagi sasi kari kumba madi dok tawai parise tumthana patawrasi makhol nangkhol amata tarurano asi hairaga agi nupi da ina themlammi ngai haki matungda makhol taramba pom namak singada loin hekta phakri adumna phaki badu dai khoisi nungaina tumthaki bai badu ikri asumna mathangi numita ngarang thokiba thokda wa thopum namak singada imu monungi miyoi singta amata tamlamdi makhoi ma sa singada loin ki krani haiduna asumna numit ado mathang sakibana asti hayeng ne habigi numit ado yawrakle ai khoisu hayeng asti gi damakta sinbalang ba pum namak si insang mana masing singado semba sabalo silaba matungda magi ka singda loina tum sanglakle aduna tum sanglapa dai khoisi numidangi pung charakpa jora sanari ba kambu singaduna mayum dhana ki batanja pung tara mathai makhai taslakle adum hek taslakpada mayam singadu de loina tum nakre ai soisa sinumitamadi khara thingna tum ba haibado oikre ai sumit asu urum sarum tawba horakpa madogi matamda ai khogi mapa thangba jingka mathak thangba sarogasida git launa nambagi makholama yamna khana taba horkle makolpam namak singado taba daigi sasi yamna haina taba haibata phawrakle aigi nupi sununga tum thakre tumdri ba haiba bo ai thanta khaktani o pa wale tabasi
Sanel kharadi phangba sani nahanmuk mamang thakta kari karino saptra yamna tokhiba laikai ki mangpham asida mi asiba puthokpagi makhulgumna yamna taba madugi sumathakta mamang thangbada horiba hino pambi asoba sida kwak amana ahingi matamda yamna lakna khongkhiba matau kaya singado paaba se matam kuina sangna hingaroi haiba se madugi khudam sayangpum namak singado takpoi rabasani as khangdrada tawriba mayampum namak singa se sorat loitri phawada adum tawrabadi khudong thiba se sum nanglakadra adubu saptra khara tawbagi wani mi da kari da mata sokpa nate kari kumba mata su tawrak luida asi khalaga numitamade gi sasi tumthagi haiduna dum themle nge haktangi matung da gigit namlamba pum namak singa du suloina phakre masigi matung da hayang hangsi sora ni hairaba mata maduda jar sanari ba kambu singa do makuna numidangi mata maduda lang duna jar sanari nga tansa duda khalliba jinga mathaka duda nungsring sairagi hai ai khosu manung da leibanina kari kumba mata taramde adubu jar sanari ba mayam pum namak singa duna masa singa do kari kumba mata kiba phaudana makoi singa do tumin lei bai bu doirami aduga nge haktangi matungda kari kumba mata tawdaba saraga makoi singa do sujara da makhata na sanaki ai suma panda jar sanari ba kambu singa duda saba thakpa khara piruge hairaga mangal kangau khara putholaga yu kharaga putholaga isi pirami sana thakna ba khara puthora paduda makoi su haraurami aduga nge haktangi mamangda thokiba wari pum namak singa do loina tamlaklami adumna tamlakpaduda nahan makhadegi thengakhiba wari pum namak singa do ainasu makhode loina tamlammi asumna wari watai sanaduna leiringa tanjaduda mamang thangbada hori bhaino pambidugi mathak thangba sarukaduda karino khangdaba ama suru nairaga haino pambi masa so singaduda suru naitheklaga mana punglaba haino pambi do masa mathanta kana gumba amana gadak launa mathaktegi nikpagi makhulama yamna kana taba horklami makhul mayam singadu hektar rubada mayam pum namak singaduna kari matong no haraga mami mana singadu haino pambi de yamna muna yanglami madugi tanjaduda soroka taina bada leba khongbala dusu masa mathanta kana gumba amana sabuk haraga singaduda satpagi makhulama taba horklami makhol singadu hektar bada mayam singadusu sanariba pum namak singadu loin hekta sap lepi aduga makhol tarak liba makai dum da loin hekta yingladuna makhoi maselsu horendi soroktagi halagumsi lairakti oina phawraga halase haiduna makhoi mayam singadasu hai bahunnarakle ngai haktangi matungda taramba pum namak singadasu loin hekta phakre adumna phakibaduda sanaramba mayam pum namak singadasu mayumda loina hallage hairaga makhoi singadu loina hanakre masigi matungda karigumba amathek tawrakhidre sorat hayengna haibagi numit adu dei khoisi marang tawduna loina ahingi matamdu made khoisi hayeng paisa asoi bakai nabani haduna tara sapi mayam adu thinaringa tanjaduda sumangda khaliba jingka mathak aduda karino khangdabu nungjaw kaya maromama pudu bhairaga loina hekta thomba horklami makhol mayam singadu hekta badangang mayam adusu masa singadu loina kire haiduna aikhoida loina hekta napsilakle adubo kari kumba amata khanjalubo torudana aikhoisi angang singadu loina hekta themlammi baba laitaba manung asida kari kumba kharedi adam tamnare haibasi aikhoisu khanglammi adubu kari kumba amata khanba tawdana aikhoisi tumin leiba haibado inarammi asumna babagi karamadu mapung phana phajana loislaba matungda namitodagi horaga kari kumba amath hek tawrakhidre tasawga tayaga dasu thabak yaraktre haduna hapta muki sangdiyumda lairammi aduga makhoisu mapalamda loina mukchakre masigi matungdagi kari kumba amath hek tawrakhidre aikhoisu hanagi matugumna nungaina inna singna leiba haibado irammi adubu ahal laitaba haibasi isada kari kumba amade dum phawi hanade ahal ama leiba haibasi nungaina inna singna leiba haibado irammi adubu yumgi ahalaman sing amata leitraba matam asida awatpagi awatpa ngakta ngairakle adubu sorat manungda tawkiba mayam pum namak singado soratu mapum phana loisingkhraba matungda makhata na amata tawrakhidre wari sematang asida loisinjare wari sinungai birabadi like amadi subscribe share to biram haduna jari aduga amana adom matamgi isada thokpa asengba wari sing lebiragadi aikuna pitok sariba whatsapp number asida thabiraknabani singjari ngasi goina de matang asida loisinjarake mathangi wari da mohana thengnarasi imalai bakna yai phare